Kenapa sih kucing mendengkur? Ternyata bukan cuma karena bahagia. Kucing mendengkur bukan cuma saat senang. Mereka juga mendengkur saat stres, sakit, bahkan menjelang melahirkan. Suara dengkuran itu punya frekuensi antara 25 sampai 150 Hz. Menariknya, frekuensi ini bisa membantu penyembuhan tulang dan jaringan tubuhnya. Jadi saat kucing mendengkur, bisa jadi dia sedang menenangkan dan menyembuhkan dirinya sendiri.